Kuv coj peb los kawm paub txog ib zaj muaj npe tias dab puas paub txog yav tom ntej. Muaj ntau tus xav hais tias dab paub txog yav tom ntej, muaj ntau tus xav hais tias dab tsis paub txog yav tom ntej. Cov uas lawv hais tias dab paub txog yav tom ntej no mas vim rau qhov hais tias yus lub neej yus mus saib ntawm tej txiv neeb txiv yaig tej saub tej mas luag yuav hais tias koj lub neej yuav zoo li no, no ces tom qab ntawd yus lub neej txawm zoo li ntawd tiag. Luag hais tias koj yuav nrauj npaum no tus txiv no los yus lub neej cia li yuav mus raws li ntawd. Luag hais tias koj yuav raug hom teeb meem no npaum no lub xyoo no los yus lub neej cia li ntsib li ntawd. Luag tias koj npaum no tus me nyuam yuav ploj yuav tuag no los yus lub neej cia li ntsib li ntawd. Luag tias koj yam khoom no yuav ploj yuav pawv no los yus lub neej cia li ntsib li ntawd. Ces kuv coj peb los kawm paub ua ke seb dab puas paub txog yav tom ntej los dab tsis paub. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauj tshooj 1 nqi 10 txog 11 hais li no: Koj yeej ib txwm tsom kwm nws, nws tsev neeg thiab txhua yam uas nws muaj. Koj foom koob hmoov rau txhua yam uas nws ua thiab pub rau nws muaj tsiaj txhu coob ua npoj ntws puv toj puv pes. Tiam sis nim no yog koj muab txhua yam uas nws muaj tshem huv tib si mus, nws yuav cem nkaug tes nkuav rau koj ntag. Qhov ntawm no yog ib yam uas Ntxwg Nyoog tau teb Vajtswv tus kheej nws cov lus nyob rau ntawm nqi 6 uas Vajtswv tau hais los rau Ntxwg Nyoog. Vajtswv hais tias Yauj yog ib tug uas hwm Vajtswv heev. Tab sis Ntxwg Nyoog hais tias Yauj muaj txhua yam ntawd mas yog vim Vajtswv xwb. Yog hais tias Vajtswv cia li ua rau txhua yam uas Yauj muaj ntawd puas tsuaj mus mas Yauj tus kheej yuav tsis hwm Vajtswv lawm. Tab sis peb saib Yauj lub neej mas txawm yog txhua yam ntawd puas tsuaj mus tag los thaum kawg Yauj tus kheej yeej tseem hwm Vajtswv li. Ces txhais tau hais tias Ntxwg Nyoog nws tus kheej nws tsis paub txog yav tom ntej ntawm Yauj lub neej hais tias npaum no lub hli lossis npaum no lub xyoo lossis tias tom qab dhau tej kev sim no tag mas Yauj yeej tseem yuav hwm Vajtswv. Ntxwg Nyoog nws tsis paub li ntawd mas nws thiaj pheej hais tias yog ua li no no ces Yauj yuav ua li no, yog ua li no no ces Yauj yuav ua li no. Nyob rau ntawm Yauj tshooj 2 nqi 4 nqi 5 los Ntxwg Nyoog hais li no thiab. Ntxwg Nyoog teb hais tias neeg yeem tso txhua yam tseg kom nws tau txoj sia xwb, tiam sis nim no yog koj ua rau nws lub cev muaj mob, nws yeej yuav cem nkaug tes nkuav rau koj ntag. Thawj zaug mas Ntxwg Nyoog ua rau Yauj tej tsiaj tub mab tub qhe me nyuam tuag tag puas tsuaj tag, tab sis mas Yauj tus kheej yeej tseem hwm Vajtswv. Thawj zaug no mas Ntxwg Nyoog twb hais tias yog txhua yam no puas tsuaj tag no ces Yauj tus kheej yeej tsis hwm Vajtswv, yeej cem thiab taw tes ntshis rau Vajtswv ntag. Tab sis thaum txhua yam no dhau mus lawm no los tsis muaj li Ntxwg Nyoog hais thiab. Mas zaum no los Ntxwg Nyoog rov qab hais tias tib neeg mas nws yeem tso txhua yam tseg no, yog hais tias ua rau kom nws tus kheej lub cev muaj mob na, mas nws tus kheej yeej yuav tsum cem nkaug tes nkuav rau Vajtswv thiab ntag. Zaum no yog zaum thib ob uas Ntxwg Nyoog tus kheej hais li ntawd rau Vajtswv. Tab sis koj saib zaum thib ob no twb dhau mus los Yauj tus kheej yeej tseem hwm Vajtswv li qub, nws tus kheej yeej tseem muab siab npuab Vajtswv li qub. Thaum Yauj lub neej tag nrho los Yauj yeej tseem hwm Vajtswv. Thaum kawg Vajtswv tseem tig rov qab los qhuas Yauj. Mas qhov ntawm no yog ib qho qhia rau peb paub hais tias dab Ntxwg Nyoog nws tsis paub txog yav tom ntej, nws tsuas paub yav tag los hnub no xwb. Nws tsis paub txog yav tom ntej hais tias peb lub neej yuav zoo li cas, peb yuav raug li cas. Yam uas dab paub no ces dab tsuas paub hais tias dab yuav poob rau ntuj tawg ib hnub xwb. Ces kuv coj peb saib Vajtswv txoj lus ib nqi nyob rau hauv Mathais tshooj 8 nqi 29 hais tias, thaum Yexus ntsib dheev nkawd, nkawd txawm qw nrov nrov hais tias, Vajtswv tus Tub, koj tuaj thab wb ua dab tsi? Twb tsis tau txog lub sij hawm koj txawm siv tuaj tsim txom wb lawm los? Twb tsis tau txog lub sij hawm no mas yog lub sij hawm yuav muab pov rau ntuj tawg. Dab yeej paub hais tias ib hnub dab yuav poob rau ntuj tawg, dab yuav raug txiav txim, mas dab thiaj li hais rau Yexus hais tias, twb tsis tau txog lub sij hawm ntawd es koj txawm siv tuaj tsim txom wb, tuaj thab wb, tuaj rau txim rau wb, tuaj txiav txim rau wb. Mas yam no yog yam uas dab paub hais tias dab yuav raug Vajtswv muab pov rau hauv ntuj tawg. Tej zaum peb hais tias dab tsis paub tab sis ua li cas yus mus saib ntawm tej txiv neeb txiv yaig tej saub tej, ua li cas tus saub ntawd hais tias npaum no lub xyoo mas koj yuav raug li no no ua cas yus ho raug li ntawd? Nws hais tias koj yuav nrauj npaum no tus txiv no ua li cas yus ho cia li nrauj npaum ntawd tus txiv? Nws hais tias koj cov tsiaj yuav pawv npaum no tus ua li cas yus cov tsiaj cia li pawv npaum li ntawd? Nws tias lub xyoo no koj lub neej yuav nce yuav muaj no ua li cas yus lub neej txog lub xyoo ntawd cia li nce thiab muaj? Qhov no mas zoo li no cov mloog sawv daws, dab yeej tsis paub txog yav tom ntej, tab sis thaum koj qhib koj lub neej rau dab, koj mus saib lawm ces dab hais li dab xav ua rau koj xwb. Thaum dab hais tias npaum no lub xyoo koj yuav raug ib qho teeb meem, ces mus txog lub xyoo ntawd ces dab ua qhov teeb meem ntawd rau kom tshwm rau koj lub neej. Dab hais tias npaum no lub xyoo koj lub neej yuav muaj nyiaj, mus txog lub xyoo ntawd ces dab ua rau kom koj lub neej muaj nyiaj. Ces dab ua li no kom peb tib neeg xav hais tias dab yog tus paub txhua yam yav tom ntej es kom peb tib neeg tig los hwm, tig los mloog, tig los teem tiam dab xwb. Tab sis tiag tiag Vajtswv txoj lus qhia hais tias dab yeej tsis paub txog yav tom ntej, es dab tsuas paub yav tas los thiab tam sim no nkaus nkaus xwb, dab yeej tsis paub txog yav tom ntej. Dab paub tam sim no mas zoo li no thiab. Piv li hais tias muaj ib tug nws li nyuj pawv, tib neeg tsis pom tab sis mas dab pom na. Mus saib no ces dab kuj yuav qhia tias nyob rau lub roob no lub hav no no ces dab yeej pom, rau qhov tias dab yeej nyob txhua nrho lub ntiaj teb no ces dab yeej paub, dab yeej sib xa xov ces dab yeej paub txog tus tsiaj ntawd. Mas yog li ntawd cov mloog sawv daws xav kom peb paub hais tias hais txog ntawm dab ces dab yeej tsis paub txog yav tom ntej. Yog koj tsis qhib koj lub neej rau dab ces dab yeej ua tsis tau dab tsi rau koj. Dab tsuas ua npaum koj qhib thiab thaum koj qhib lawm ces koj tsuas raug npaum li dab hais thiab dab ua rau koj thiab xwb. Es thaum kuv tham zaj no tag yog tsis haum koj li kev ntseeg, tsis raws li koj li kev xav no los cia yam ntawd dhau mus. Ho yog cov uas kuv tham no haum koj li kev ntseeg thiab raws li koj li kev xav lawm no los thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Ua tsaug ntau.